Jotono sari kaham nong haina hai ani YouTube channel lamsugo hingkai tini hingkai nong na giang phung mane tagjak thapa utboron khaini sing tini nok thapa tamsong thapa o sing tini puila utboron tamsong sing utboron khlainai abo nong no phung nai ngai norok soya sak nai tong iko laifang helebaikha inka alu bori kha tin titam kisa sebangna bagai inka yang khainai de mosoro pura ready khaibai jak inka berman bo khiklai jak potapsa inka yang piaz ri nai motom khlaiai inka norok nai tong di do sini blog na haina hai sanak layo payasak juratei hingkai tabu kai sing wasung ro suya ko ready khlaika hingkai totoi bo yangon hari ko wasung tuijak wasan dana bagai ready hingkai totoi nang kaisa khlai tabu dai phung de wasung go hingkai pias ma dagra na dari dokla alu dagra sne hingkai iko bermarok dabai kha mosorok dabai kha hingke tabu hingke iko wasung pung thangka hingkai wasung go tabu somri nai iko somri de somri ka hingkai tabu ke wasung go tui kisa hari nai tui kha erpor khe bonok kholobui nai daknabo kholob de kholoman pore hingkai chung bose box asinai thapa thaimalaya hor jlai sare jlai singmani dati box apa din tong thapa ko hor jlai sing tong kha hingkai tabung box er sinai iko box kha hingkai box hauya ko monpur kai nong khoklai phunuk sinai sal bo thangai tong kha monagai tong kha sing mui songte sanja singi thangnai hingkai tabu atu subi tongo atu sungko wahan sumani pore nong no phunungnai hingkai yango thaisuk bo buphang tongbla gana bo totoni no gana bo hingkai thaisuk bo wai seno khangna hini kajak ani buprangni bsajuk hingkai thaisa putup sa khiklai hoka ikko nai ne begari kotoma pharis thaka motomani mar thaisuk sir thaisuk kotoma nai dinara mubari taka hamkai sinu gana hari kotoma maye pra kotoma nagari iko pra phari thang phari tabu go sanai wai senara musong to tei hingkai narak nai tong ri iko thajuk jai nai gan na helap ka katei sir baba choka hingkai norok bahang sama no go belai ke sana musung kana ekdom kamera gang klangi sama ba kanok tam musung de khok dirok ta soroi de norok ani musong mana se follow khai de ang phunung nai yango sini mui goro khaibo iko muti ing tangkha ekdom te bisikri kha munani ekdom muntoi nugui ma kha norok pungma sikhnai tongo ekdom tabung tiklai sinai iko nai di tiklai kai ko tabu ke mui hanna wai sena sok sinai ekdom thok sere ke phairi oi nai di norok iko bernas nai tongkha iko berari kha tabu kai wai sena hoki jlai ni oje hoki krida a hoki ni phap bai putung bai no bo musinai ta wai sena kesak ni ekdom thok sere ke phai iko angana ka phungan hari thok sere nyang samane thok sere ka jiklai tongkha obonugoi
sana musung mai ta sana musung ya ke bonglak khok tika hina mayor nai iko nai di pura munoi ekdom kasak ngi dong hamar ngi hari sungabno ta buk tiklai plating khlai sine nadi kota sana rok sokmani paya koi tiklai ka kisa nai na gre kasak ngi dong ha bini lok non goi na rok sana musung ya diba ngi ta busung platori wei sajok sinai iko aje khorop jak tong mani bumtho abo sokoka tabuk ke latha khe te janu yada a latha bai tabuk godong nai hiko godong man pore tikhlai nong na phunuk sinai iko tabuk khai lukhlai ke godong nai di ko kisa gana ke phnuka nai di narok nai he busuk thoye thoro tong thok nai di motor masih marungi taka pura wasung dazak le ekdom motor mani marungi taka narak sana rak musung taka na narak basai manu apai klayai sawi nadi besuk sitok iko nadi plating klay ka godong na bo nasi nai gradi godok sangang phunu gran narak wagwan phunu ka chanam nu tong ase ingke godok bonadi pura marungi tongkha motom ho sai tongkha ekdom besuk thoka batai sailap rikha ingkai te yang ma bana hadi ko wahan sokjak wasen kasak khlaioi chere ka sokmani wasen pias rok mosro diwoi ta bawaisen wak bahan thonsa pias khopsa mosro bawaisen sram kai khopsa khawari nai di besuk marungi dongha tung mani pura tuise tukui masih siwa nai de ang asuk kutungo hapa tini ulah siang mani ora bonuk na tam songi kunuka ingke katoi bai kenai narok norte jodi naina musung tangka mai kerengi tongdi ingke asuk kutungo somani sal thangpan je bese hoki jelai ni tungkha korgana tongmani marung suka ingkai ase kosto kai tungo khaima ba subscribe 10 bar dasle ma nango ingkai je kotal ro subscribe khlai di baidi ingkai sinaro pada kalmul mane bla ingkai korgong khaba Betonana, Torkaham.